Паллӑ прозаик, публицист, чӑваш халӑх писателӗ Лаврентий Талеров ҫак кунсенче 85 ҫул тултармаллаччӗ. Ун пултарулӑхне хисеплекенсем Шупашкарти литература музейӗнче асӑну каҫне пуҫтарӑнчӗҫ. Музейра Лаврентий Талеровӑн пурнӑҫӗпе пултарулӑхне халалланӑ экспозици хатӗрленӗ. Унта Каҫал тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ чӑваш ҫыравҫин чи паллӑ ӗҫӗсем те вырӑн тупнӑ. Ҫырас пултарулӑхӗ ун ачарах амаланнӑ. Хайхискерӗн комсомолпа парти ӗҫӗнче те тӑрӑшма тивнӗ. Ҫапах та пултарулӑх лаҫҫи уншӑн ҫывӑхрах пулнӑ. Райхаҫатра ӗҫленӗ хыҫҫӑн 1967 ҫултан «Коммунизм ялавӗ» республика хаҫачӗн литературӑпа культура тата искусство пайне ертсе пырать. 1979-мӗшӗнчен пуҫласа 1989 ҫулччен «Тӑван Атӑл» хаҫатӑн тӗп редакторӗ пулса тӑрӑшать. Лаврентий Васильевич Талеров пӗтӗм чӑваш журналистикинче чи малтан, чӑваш литературинче, чӑваш культуринче питӗ пысӑк, питӗ паллӑ вырӑн йышӑнать. Мӗншӗн тесен хӑйӗн пурнӑҫ тӑршшӗпе вӑл питӗ нумай ырӑ ӗҫсем туса хӑварчӗ. Хаҫатра ӗҫлесе те, литературӑра ӗҫлесе те, хӑйӗн обществӑллӑ ӗҫӗнче те, пултарулӑхӗнче те юлташсемпе пӗрле вот мӗнле хастар хутшӑннинче те, литература юхӑмне хастар хутшӑннинче те, унтан халӑхсем хушшинчи туслӑха ҫирӗплетес енӗпе те ун тӳпи питӗ шутсӑр пысӑк. 1976 ҫулта Лаврентий Васильевич СССР Писательсен союзӗн членӗ пулса тӑрать. Литературӑри ӳсӗмӗсене хакласа правительствӑна Чӑваш халӑх ҫыравҫи ят парса чыслать. «Ҫӑлтӑр витӗр ҫул курӑнать» роман унӑн чи вӑйлӑ произведенийӗсенчен пӗри. Ҫыравҫӑ аваллӑх тӗнчине яр уҫса парать, чӑваш халӑхӗн пурнӑҫне питӗ курӑмлӑ сӑнлать. Юлашки ҫулсенче калӑпланӑ Эрхип мӑнукӗ Эрхип калав, Шеремет роман, Майра тата Савнӑ Самиле хайлавсене Лаврентий Талеров вулакансем патне ҫитерме ӗлкӗрет. Кашни кӗнекере чӑваш ҫыравҫин хӑйнеевӗрлӗхӗ палӑрса тӑрать. Паллӑ чӑваш поэчӗ Анатолий Кипеч те ун ӑсталӑхне тата ҫынлӑхне астуса хисеплесе пурӑнать. Тӗрӗссипе каласассӑн, тӗслӗхне эпир ӑна паян кунта илетпӗр унтан. Вӑл паллӑ прозаик. Эпӗ ӑна мӗншӗн питӗ килӗштереттӗмччӗ. Вӑл сӑпайлӑ, чӗлхи питӗ илемлӗ, сӑнарлӑ калаҫатчӗ. Унӑн калаҫу культури ҫӳллӗ шайра. Вот прозаикшӑн питӗ пысӑк вырӑн йышӑнать чӗлхе пуянлӑхӗ. Калӑпӑр, виҫ-тӑват куплетлӑ сӑвӑ валли сӑмах нумаях та кирлӗ мар. А енчен те повесть ҫырас тесессӗн, роман ҫырас тесессӗн, унта питӗ нумай пӗлмелле. Лаврентий Талеров хӑйӗн вулаканӗсене тӑлӑха хӑварнӑранпа ҫулталӑк ҫитет. Анчах вӗсем ҫыравҫӑ вилнине халӗ те чунпа йышӑнасшӑн мар. Тӑванӗсемшӗнпе ӗҫтешӗсемшӗн Лаврентий Талеров яланах ҫумра. Ун кӗнекисем умрах выртаҫҫӗ, ун сӑмахӗсем хӑлхарах янӑраҫҫӗ, унӑн шухӑшӗсем те асрах. Республика кӑларӑм валли Светлана Лякимова, Евгений Анисимов.